su pueblo, el Tamarindo se va a grabar por esa ranchería. Panchito tonto le han aflorado. Teníamos rato que no hacemos video, pero aquí andamos al tirante, plebones. Ahí para que esperen una colaboración con mi compa Panchito del Tamarindo. Ahí para que lo chequen. Más adelantito vamos a grabarles unos videos ahí para que esperen. Se va a grabar les por parece. esa ranchería. Vamos a echar el corridito de Tonto le han él. Para aflorado. que lo chequen y para que den su punto de vista. Saludos, plebones, estamos al tiro. Saludos, gracias.